Yeah, so welcome back to the YouTube channel. Guys, ti pasane ka update ka mango ko tamanga ka pakati pa Iran komanso USA, United States of America, kuti pamene pa zikuti bwanji. Tinakamba mbio mkuti ino ma Americans awazida zawatera yes zida zawatera. Okay, a Trump anabwera ndikuyankhula muone kuti yayi tili ndizida ife tili ndizipolopolo mufuna za mtundu wanji zose is zote tili nazo. Okay, tabwino. We have certain types of munitions that are very powerful, that we have virtual unlimited supply. We have others where it's a little bit tighter, and we're getting them in on a daily basis. As you know, our defense companies are building more plants right now than at any point in history. They're building plants for the Patriots, for the Tomahawks, for everything. But we have certain types of munitions which are very, they may not be as accurate. They may not be, they're not as elite. We have elite too, but we're watching that very closely. But we have. Yes. So, agadelo kena kwa bweleso. Hey, if you, I mean, okay. Chawi, panopa ayankula kuti yani sabana. Lelo anafusilwa ndi Mtolankhani. Kuti akulu Zelensky ada afuna zipolopolo, afuna zida, afuna mabomba. One, akufuna ma long range missiles. Mabomba atali. I mean atali kuti zidi obira kutali. Komanso afuna ma Patriot. Zowakira Zelensky kwa kuzifuna, so mupange check kompiri. Be attentive. Tamvetsera yankho la Trump. Akuti iwani nakuti ifeso tufunikira laso mabomba omweo. On Ukraine, President Zelensky says his country desperately needs long-range missiles or those Patriot missile batteries. Is that something that you're considering? We want missiles too. When Biden gave him so much, Biden gave $300 billion worth of ammunition. When I left, it was full, and he gave a lot of it away. Now we're rebuilding it, and we're using munitions that are. I mean, what does it mean? Yeah, Joe Biden anampasa mabomba mbili. I mean, something like nenyuzi ikunena kuti zipolopolo mabomba atha iya kuti ayisana athalipo. Okay, Zelensky ukwakuvutika afuna mabomba ifeso tufuna so mabombaso. Come on. Masettlement amene mwagawa bwanje like kwantu organize. Right? Anyway, so pakati panopa zonsezi zili zangukhabe pay kuyangana kuti nanga tipanga bwanje. Komabe still tateni timuyangane uyu ndani mindani uyu. Timuyangane Vice President amene amachita kuti JD Vance. Amene at least ndimamona zovi at least ka sense kamabwera apo chifukwa amatha kuona zinthu ndikudziwaso yekha kuti izizi zivuta. And remember ndi munthu mmodzi amene anayankhula kuti akuluakulu anthu aku Iran na ndovuta komanso izizi zomati pa Strait of Hormuz tingu waphulisa takhatu kuwaphulisa nthawi yayitali. Pene pachapo sitingakwanise kudusapo without negotiations. Let's just sit down and have some negotiations. Komanso tikenda agreement. Pene pachapo kuti pakhale safety. Otherwise, palibe guarantee yoti panthu pachapo anthu autha kumadutsa. Right? Palibe sizingatheke kuti tiuse force pamene pachapo. And afterwards, anthu akuvomereza pano, Trump avomereza pano kuti okay njabuna ndipotsegula koma anthu akuopa kudusapo. Sipo ngakhale safety ngati Iran sina nene. Ngati Iran sina vomereze. Pa Strait of Hormuz palibe amene azadutsepo. Right? So JD Vance anatijana. JD Vance wayankhula kuno zoti akuluakulu inuyo ndikuzeni pano Iranian people are extremely difficult people. Wayankhula eka kuti anthu ayenda kuvuta kumbira kwawo.
Our job is to navigate through that and get the best outcome for the American people, but for the President of the United States as well. I can certainly understand the American people are maybe looking at this and they say, well, it seems like we're making progress and then it seems like we're not. Well, the reality, Laura, is that number one, the Iranians are extraordinarily difficult people. Number two, they have a fractured system. So there are people within their system who want the war to be over. There are also people within their system who are crazy radicals who want the war to continue. And I mean, so instead of just guys, let's go back to MOU, Memorandum of Understanding. Ma-Americans akungobwera ndikungopanga panga zawo zo basi I don't know kuti tichiwati tipene kuti chani basi ndiye kenako a Trump I think amangondikumbutsa I think kandani kuti lemandani ujayo mwanena each mukusisa ndani mangonena simu maji hey tuku I mean What did I eat? What did I eat? Come on, guys. Thank you so much. Malawi and cameras.